Yanmaz diyorlar. Ekrem abinin sorusu. Senden evvel Ali Kalkancı vardı dedi. Yanımda Ali Kalkancı vardı dedi. Onu niye senin yanına verdiler dedim. Dedi onu dedi birisi içeride dedi şey edecekti dedi. Efendim şişleyecekti dedi. O da ölmesin diye benim yanıma verdiler ama dedi neler yapıyor dedi. Ondan ne ziyaretine gelenle onları da her şeyi not almış. Yani hacı, hoca, şeyh, her kısım insan. Ya iyi bir ajandı diyor. Ben dedi bunu dedi kitap yapacağım dedi. Hocam fazla zamanımız kalmadı. Tabii kitap yapacağım dedi. Tamam. Ondan sonra ben çıktım, o çıktı, telefon etti. Eresin otelde buluşalım dedi. Telefonu da istemiştim, ben vermişim. O zaman cep telefonu da yok. Telefonu vermiştim, yalan da yapamıyoruz. Doğru telefon, nasıl olsa bu kaç sene yatarı var dedim. Lan bir de baktım buldu telefonu. Aradı, ya dedi benim dedi Ankara'da villam var dedi. Bahçesinde siyah güllerim var dedi. Ben o zaman duydum siyah gül varmış. Siyah güllerim var. Ne oldu? Hadi dedi Manhattan'a dedi. Bilmem ne, ben onu sonra zaten ister yaptım falan. Telefonları iptal ettim. Hiç daha da görüşmedim. Şimdi de yaşıyorum bilmiyorum ama mesele şu. Beni İsrail dediklerimizin o şeyi bahsederdi. Kabala işte. Kabala'dan oraya geldim. Kabala'yı ezbere biliyordu. Ve bütün yani Torah'ın, Tevrat'ın değil de Kabala'nın yorumlarıyla amel ediliyor şu anda dedi. Bir ara bir şey çıktı. Allah katında din İslam'dır ifadesi cuma namazlarında artık okutulmayacak. FETÖ'nün şeyiyle yine operasyonuydu. Fazla süremiz yok. Ben hemen bir şey sormam lazım. Ben sana Yaşa hemen söyleyeyim kısaca. Yaşağında Şahya Aleyhisselam milattan o Yuşa Aleyhisselam dediler değil. Şahya Aleyhisselam milattan yani İsa Aleyhisselam doğumundan 700 sene kadar önce. Bu büyük bir peygamberdi. Nebi Zişan'dır. Bizim tefsirlerde de İbn Kesir vesaire bütün tefsirlerde Şahya Aleyhisselam'a gelen vahiyler hepsi yazıyor. Hadis tahrişleriyle. Şahya Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyen en büyük nebilerdendir. Şahya Aleyhisselam'da da bu arz-ı mevut meselesi vardır. Yine bu arz-ı mevut salih kullara vaat edilen demektir. Nil ile Fırat arası yorumlarla da olabilir. Ben vahyin hepsini onların iddia ettiklerine göre okumamışım. Ama Nil ile Fırat arası kesinlikle onların şu andaki dini inançlarıdır. Şeye de gidiyorsun işte ne dediler ben paşalar anlattı. Biz dediler Pentagon'da haritanın önünde oturttular bizi. O haritada bizim 20-21 vilayet herhalde Adana, Mersin, Maraş. Doğu ve Güneydoğu onu. Bu harita öncesinden çoktan yapılmış bir haritadır. Bu onun için ben ilk zamanda dedim ki Filistin'den bize ne diyenler ben Filistin düşerse yeni hedefi Türkiye'ye uzanacak bir İsrail devleti. Kesinlikle ben bunu ilk tweetlerimde dedim ki Ümit Özdağ'a da attım. Türkiye'nin güvenliği Gazze'den başlar. Gazze sınırdır. Gazze'nin boşaltılmam yani o Müslümanlar orada Allah için canını veriyor ama üzülüyorsun ama işte Gazze'nin ben onun için kara şeyini istemiyorum yani Beni İsrail oradan bir şey kazandığı yerden geri dönmez. Kazandığı yerden geri dönmez. Onun için Allah ellerini hapsetsin, durdursun. Hocam Gazze'nin kalması lazım. İsrail size komşu olacağınıza siz İsrail'e komşu olmak ister misiniz? Nasıl komşu olacağım? Yani İsrail gelip Adana'ya kadar, Çukurova'ya kadar yerleşecekse sen niye gidip İsrail'e kadar? Ya zaten olamayacak o. Onu Allah'ın izniyle yani zaten oraya kadar gelemiyor ki. Şu andaki sahih hadis-i şerifler sahih hadis-i şerifler muvaciyesinde burada zaten Hazreti Mehdi'nin imam olacağı kesin. Sahih Müslim hadisinde de var. Sahih Müslim hadisinde de var. O zaman tabii nüfus çok az olacak diyor. Araplar çok az olacak diyor. Dünyada şu anda çok 400 milyon Arap varmış. Ve cüllün bir Beytil Makdis diyor. Ekseriyet Kudüs ve etrafında olacak diyor. Buradan anlaşılıyor ki şu an Arap çok mu? Orada Arap'ı oradan azaltmaya şimdi uğraşıyor ya Beni İsrail. Şimdi kıyamet erken yani Hazreti Mehdi'ye ben şimdi takvim saat veremem. Ve lakin önümüzde mutlaka gelecek. Çünkü Deccal da onu kurtarmak için Deccal onu engellemek için hapsedecek Kudüs'te. Hazreti İsa Aleyhisselam onun için nüzul edecek. Deccal'ı katletmek mi? Mehdi Hazretleri'ni kurtarmak için. Bunlar hepsi sahih ve manen mütevatir. Manen ne demek? Lafzan aynı tarikte kelimelerle gelmiyorsa da aynı manaya vuran birçok yüzlerce sahabiden yalanda birleşmeleri düşünülemeyecek cemaatin haberine mütevatirdir. Hocam, ve bu ehli sünnetin metinlerine geçmiştir. Onun için ben filmin sonunu diyorum hani bildiğim için çok heyecanlanmıyorum ama çok üzülüyorum. Ama çok heyecanlanmıyorum. Niye çok heyecanlanmıyorum? Kesinlikle Yahudi devleti orada tutunamayacaktır. Kesinlikle Erz-ı Mevud tahakkuk etmeyecektir. Yani tamam şu anda tabii onun tatbikatıdır. Suriye'deki PYD,
Şimdi bir de şu var. Fiten hadisleri sorunludur diyorsun. Bütün dünyada bu kadar arazi bitmiş. 1400 sene evvel buyurulan bütün kaynakla geçen herkes gelmiş Halep'le Hatay arasına kardeşim. Eyvallah. Herkesin yeri bitti de buraya niye yığdı bütün dünya burayı şimdi? Hocam şimdi bir şey soracağım müsaadenizle. Fiten hadisleri, bu konuyla alakalı şeyler falan. Şimdi ben geriye doğru baktığımda şunu görüyorum. 80'lerde Mini Gazete'deyken Allah rahmet eylesin bir büyüğümüz vardı. Hadis İskender Paşa'da Ramuzul Hadis'le falan filan uğraşırdı. Her hafta cuma gün gelir oradaki bir grup arkadaşı toplar sohbet ederdi. Ve ben her sohbetin sonrasında o arkadaşların tüylerinin diken diken olduğunu Tabii. görüyorum. Biliyorsunuz. Erbakan Mesele şu, Enişte. mesele şu. Önemli isim falan ve Allah rahmet Mübarek eylesin. adamdı, itikadlı. Bakın tabii ki. Tabii. Antep'te evini almıştı. İstanbul'da oturduğu evin önünde arabası 24 saat depo full beklerdi. Niçin? İşte orada olunca oraya. Her dönemde bir şeyler. Anlatmaya çalıştığım şu. Fiten hadisleri bu konuyla alakalı. Hayır, fiten hadislerinin izahı lazım. Şimdi müsaade edin. Müsaade edin sormaya çalıştığım tabii, şeyi sorayım. tabii. Bir, ben çeşitli şekillerde çevremde bu tür şey Deccal meselesini okuyup, Mehdi meselesini okuyup, işte Mesih Aleyhisselam meselesini falan filan okuyup ilimleri yetmediği, bilgileri olmadığı için hiç mübalağasız bir şey söyleyeyim. Kafayı yiyen insanlar gördüm. Tabii. Mesela karşıma çıkıp Deccal'i gördüm. Nasıl anladın? Beni öldürdü. Kim gördü başka? Kimse görmedi. Peki Deccal bunu insanlara gösteri için yapacaktı deyince apışıp kalan insanlar. Tabii canım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet. Biraz önce nasıl ki işte İncil'i, Tevrat'ı, şunu bunu herhangi bir araştırma ve ona da layık olmadan araştırmak kötüyse bu fiten hadisleri ve benzeri konuları Mehdi Aleyhisselam meselesi, Mesih Aleyhisselam meselesi, Melheme-i Kübra ve benzeri konuları galiba belli bir düzeye gelmeyen insanların bilmemesinde fayda var. Camilerde şurada burada ya Rabbi bizi Deccal'in fitnesinden koru. Bu zaten çeşitli şekillerde bazı hoca efendiler bunu dua ediyor. Anlatmaya çalıştığım şu. Hiç mübalağası söylüyorum. Bir sürü kafayı yiyen insan gördüm. Tamam, doğru. Onun için söylediğim şu. Belki halka anlatılmaması gereken şeyler. Erbabının bilmesi Ama gereken. halka da doğru anlatılırsa yine sorun olmazdı. Mesela Hazreti Mehdi'den evvel 10 alamet var. Bu 10 alamet olmadan çıkmaz diyor kesin. Mesela en büyük Ramazan'da hem güneş tutulacak sayı. Hem aynı ayda ay tutulacak. Dünya kuruldu kurulalı. Nasıl güneşin batıdan doğması gibi harikulade bir olay bu. Evet. Astrolojide. Bu olacak. Sayha var. Evet. Bütün dünyanın aynı anda duyacağı bir narası var. Evet. Yani 10 alamet görükmeden Mehdi'yi bekleme diyeceksin. Zaten senin vazifen Mehdi'yi beklemek değil ki. Eyvallah. Ben yarın ölebilirim. Doğru. Ben bu akşam vazifemi yapmakla mükellefim. Biz onu demiyoruz. Ama bu da inkara giden, bunu anlatamayınca bazılarında yanlış anladığını duyunca bu sefer ne kalktı? Bunlar uydurmadır. Sorunludur. Ya sen sorunlu deme. Hocam, beyinler sorunlu. müsaadenizle. İzah etmeye kalkmam lazım. Bir şey daha Bak, söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1450 sene evvel her namazda Deccal'dan sığınırken, evet, bu hadisleri beyan etmişken sahabe-i kiram ya şeye çıkardık, camiden çıkardık, Mescid-i Nebevi'den hurmalıklara giderdik, bakardık ya Deccal mı çıktı acaba? O kadar yakini bir itikat evet, var iken şimdi dibine gelmişik, birkaç yüz sene içinde ya oluyor olmaz. Konu tamamen sorunludur diye rafa kaldırıldı. Yok. Bence rafa kaldırılmamalı. Bu konuda Kaldırılmamalı ama hakikaten ilmi konuşmalar yapılmalı. Mesela ben bir kitap yazdım. Mehdi bu yüzyılda gelmeyecek. Adnan'a karşı onu. Halbuki adam şimdi bana reddiyeler yapıyor. Doğudan ulema. Diyorlar ki sen bu yüzyılda gelmeyeceğine neye göre karar veriyorsun? Ya yüzün başında gelecek. 25'te yüzün başı geçti diyor İmam-ı Rabbani. Yani insanları da 10 sene içinde 20 sene içinde diyerek bir beklentiye sokmamak lazım. Anladım. O hoca efendiyle biz Peki. Mekke'deydik. Her sene hacca geliyordu. Çünkü Mina'da kan gövdeyi götürecek diye. Mina'da onu da seyretmek istiyordu. Hocam ya ama anlatmaya çalıştığım şu. O dönemde ya ön alametler başlamadan. Şimdi bakın gazeteden kendisini dinleyen insanların tamamı ve ben birkaç defa gittim dinledim, çıktım da onlara dedim ki ne oluyor size ya böyle deyince ya diyor ki şöyle olursa şöyle olursa hiç şöyle. alamet belirmemiş. Herkes böyle bakmıyor hocam. Yok bir de Mahmud Efendi Hazretleri'nin şöyle bir tespiti var. Mehdi çıktığı zaman İslam çok zayıf, Müslümanlar çok az olacak. Şu anda İslam ilerliyor, Müslüman sayısı artıyor. Onun için daha var dedi yani. Onun için ama şu var, bir şuur lazım.
Eyvallah. Bu şuurla. Şimdi ben şunun için diyorum. Yani Filistin, hani bir sohbetimde paylaşıyorlar, eskiden konuşmuşum. Filistin üzülmesin, Gazze mahzun olmasın. Biz biliyoruz ki Hazreti Mehdi orada imam olacak. Yani şu var. Yani Yahudinin çok büyük gücü var. Amerika'da arkasında, iki de geri geldi. Biz bittik. Bura kesinlikle arz-ı mahvut olacak. Türkiye'ye kadar gelecek. Bizim 20 milyarda gidecek falan. Olmayacak böyle bir şey. Evet. Allah'ın izniyle olmayacak. Çünkü hadis-i şeriflerde ve ayetlerde, mesela ayette göre ne buyuruyor? Ve kattâna fil azim ve hep yeryüzünde paramparça ettik. Hep ümmetlere böldük diyor. Birlik vermedik diyor. Hadi öbür ayete gelelim. Öbür ayette diyor ki ve istezzene rabbuke, Rabbin ilan etti. Liyeb'asenne aleyhim ilâ yevmil kıyame. Şimdi bu ayette kıyamet gününe kadar olmasaydı belki geridekilerle bitti bu iş. Hitlerle, mitlerle bitti zannedecektik. Ama Peki. ayet kesin ifade. Nasıl muhkem ayet. Hocam. Kıyamet gününe kadar onlara kötü azaplar tattıracak. Çünkü onlar azabı hak edecek. Azapları tattıracakları Allah yemin ediyor başlarına gönderecek kıyamete kadar. Bu Allah'ın ayeti, Kur'an hak, biz de Müslümansak Eyvallah. o zaman kesinlikle çok yakındır. Çünkü bu azmaları da onu Peki. gösteriyor. Bunları tarumar edecek bir gücü Allah gönderecek. İnşallah. Ama gavurdan gönderecek, ama Müslümandan gönderecek. Eyvallah. Hitler'i de Allah gönderdi. Hocam bir şey söyleyeceğim. Sabri müsaade edersen. Yani Şimdi onun biraz için önce- planları tutmayacak. O ona kesin. Hocam şimdi biraz önce konuşurken Avrupa serencamından bahsettiniz. Ben dolaylı olarak biraz muttalıyım o konulara. Biliyorsunuz ben 27 sene Milli Gazete'deydim. 21 sene yayın müdürlüğünü yaptım. Ve bu dönemde Milli Gazete burada basılırken Avrupa'da da basıldı. Evet. Biz hep şunu yaptık. Buradaki Milli Gazete biraz değişik olurdu. Ben Öyle olurdu. üzerinde biraz çalışırdım. Avrupa'ya gidecek nüshalarda bazı şeyleri düzeltirdim. Tabii. Mesela her doğruyu anlatmanın değişik yolları vardır. İmalar vardır Tabii ya da canım. söyleyeceğiniz Yerine düzgün göre. cümle yerine Tabii. dolaylı cümle vardır ve Allah'a çok şükür ciddi bir problem yaşanmadı o dönemde orada. Dolayısıyla oradaki insanların karşı karşıya bulunduğu sıkıntı şuydu. Şu anda da mesela o dönemde biliyorsunuz Siyonizmle ilgili Birleşmiş Milletler kararı da olduğu için Siyonizm, anti-Siyonist olmak son derece makul ve mantıklı bir şeydi. Sonra bir takım değişiklikler yaptılar. Dolayısıyla şu anda da aslında Siyonist, anti-Siyonist olmak yine de bazı yönleri sıkıntılı olsa da ama antisemit damgasını yiyebilecek bir şey olduğunda Irkçılık meseleye yapılıyor. bizim bakışımızla Almanya'nın bakışı farklı. Çünkü Almanya'nın bagajında bir sürü taş var. Bir sürü Tabii, sıkıntı tabii, var. tabii, onlardan. Adam baksanıza Tabii. koşar adım oraya geldi, yerlere falan yatmak zorunda kaldı tehlike yüzünden. Tabii. Dolayısıyla anlatmaya çalıştığım şu, her şeyi anlatmanın ve maksada ulaşmanın değişik yolları vardır. Peki. Yok, ben onda hocam, şunu demek istedim zaten. Bana Yahudi Hristiyan hakkında, Yahudi Hristiyan şeylerini konuşma dedikleri zaman ben vaaz etmeye gelmemin manası kalmadı dedim. Ondan sonra Ben de gitmedim. diyorum ki- Yani benim gibi adamı Peki. sen nasıl Yahudi'yi tuttu gibi bir Şöyle şeyle bir itham mesaja edersin ihtiyaç olur mu diye hocam? oradan girdim ben. Yoksa Hocam. orada yapılana ben zaten, çünkü siz camileri kapattırmayın dedim. siz, Namaz kılıyorsunuz dedim siz yani. o zamanın Vakiti bu zaman yasakladılar olmadığını, biliyorsunuz onu. bu zaman olmadığını söylüyorsunuz. Bu Ha, Müslümanların şu andaki açısından bir rağbet olamaz yani mı? Melhame-i Kübra, Büyük Armageddon sahih hadislerle sabittir. Rumlar 12 80 Rumlar sancak tarif edilirken kimlerden Rumlar bahsediyor? tabiri Amerika, İngiliz, Avrupa Birliği hepsi dahildir. Ortodoksi. O ırkların tümüne Rum deniyor. Hadis-i şeriflerde Rum diye geçiyor. Rumlar la tekumusâ, kıyamet kopmayacak. Hatta tenzile Rumu bil amak. Amik Ovası'na Rumlar inene kadar. Bu hadisler sahihtir. Ve buradaki savaş 80 sancak, yani 80 ülke. 80 ülke veya 80 ayrı, o zaman belki devletler de daha çoğalabilir. 80 sancak hadis-i şeriftir. Her sancağında 12.000 adet vermiştir. Bazıları bu çokluktan kinayedir deseler de biz hadis-i şeriflerde ne buyurulduysa birçok ulema onda sır vardır. Sayı da böyle. Yani 1 milyon etmiyor. 960.000 mi ne ediyor? İşte bu sancakla buraya gelecek. Buradaki savaşın hala komutanının kim olduğunu bile biz de o CNN'deki programda söyleyene kadar konu tartışılıyordu. Komutan Hazreti Mehdi'dir. Müslümanlar tarafından komutanı Hazreti Mehdi'dir. Onun için Hazreti Mehdi çıkmadan, zuhur etmeden yani bir Melhame-i Kübra'dan bahsedilemez. Yani Melhame-i Kübra'yı da şu anda olacak 3. Dünya Savaşı gibi yormayalım. Çünkü Melhame-i Kübra'nın neticesi hemen akabinde Deccal'ın hurucudur. Melhame-i Kübra'ya İstanbul'dan 300.000 İstanbul yönetimi diyor o zaman. Konstantiniye diye tabi hadislerde geçiyor o zamanki adıyla.
İstanbul yönetimi 300 bin demek ki İstanbul'da o zaman yine ne kadar şuurlu Müslüman var. 300 bin asker çıkacak. Seyyid Muhammed Alevi Maliki Hazretleri geldiğinde ben o zaman o hadisi bilmiyordum. Şaşırdım. Siz dedi bahtiyar insanlarsınız Hazreti Mehdi'ye sizden İstanbul'dan 300 bin asker gidecek falan. Ben o hadisi görmediğim için şaşırdım. Sonra gördüm Berzenci'nin el inşasında. Dolayısıyla o savaş Müslümanların tabi lehine sürüyor. Ondan sonra Fırat meselesi var. Onlar hep birbirine çok yakın. Fırat'ın altından daha çıkacak. Şimdi Fırat'ın bazı yerlerinde su çekildikçe bu tespit ediliyor. Bütün dünya rezervi kadar Fırat'ın altında. Şimdi oraya sakın diyor gitmeyin. Giden %99'u öldürülecek. Altın yağmalanacak. Mesela bu hadisleri hep beyan ediliyor. Bunlar fiten hadisleri. Ama bu fiten hadislerini çocuğumuza, torunumuza aktarmamız lazım. Aktarmadığımız zaman yarın bize torunlarımız yaşayacak. Ondan sonra gidecek orada hadis-i şerifi bilmeyecek. Orada mı ölecek? Orada mı ölecek? Helak olacak gidecek. Deccal çıkacak ona mı iman edecek? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bunları bildirin ümmetime diyor. Ama dediği gibi izahlı. Yani bu zaman yakın mı uzak mı? Alamet-i farikaları öyle kurmak lazım ki. Mesela ben Adnan'ı neyle durdurdum? 40 sene evvel ben bunun evine ilk gittiğimde bir tutam sakal, beyaz sakallıydı. Böyle bir tutam sakallıydı. O zaman tam beyaz değildi sakalı. Adam bu yolda görünüyordu yani. Çok da etkiliyordu o zaman. 40 sene evvel Arnavutköy evinde. Bana baktım alametler söylüyor. Ben 40 sene evvel anladım işi kendine getiriyor. Ben bunu anladım. Nasıl durduracağım ben şimdi bu adamı? Evinde de teke tekiz. Aşağıda arkadaşlar beni bekliyor. Kimseyi de almadı eve. Takva zamanı yani. Riyazat yapıyor, bir şeyler yapıyordu o hepten. Şey değildi başta. Dedim ki ona mektubatta bir hadis-i şerif var dedim. Bana da İmam Rabbani'den bahsediyor, Bediüzzaman'dan bahsediyor. Tamam, İmam Rabbani müşterimiz. İmam Rabbani'nin rivayet ettiği hadise göre Hazreti Mehdi'nin üzerinde bir bulut gezecek. O buluttan nida gelecek. İnne hazer racüle Mehdi'yü fettebi'û. Bu adam Mehdi'dir, buna tabi olun. Şimdi o dedim çıktığı zaman artık sen diyemiyorum adama, adam o da ben diyemiyor. Dedim ki o öyle bir bulut gördüğümüz zaman o buluttan o nidayı duyduğumuz zaman tabi oluruz dedim. Yani bu gibi sahtekarların önünü kesmek için de buyurduğu gibi abimin hadis-i şeriflerde falan alametleri şu bak orada dedim diyor şu çıkarsa diyor hangisi çıktı çıkmadı. Ne sen evde gelin güvey oluyorsun. Dolayısıyla bir şuur dairesinde Armagedon anlatılmalı. Burada Amikovası'nın önemi anlatılmalı. Buradan arazi satılmaması anlatılmalı. Sur içinden Hocam, arazi satılmaması anlatılmalı. Bunlar uyarı Şimdi mahiyetinde. çok önemli bir noktaya geldiniz. Ben özetle oraya Yakup Aleyhisselam'ın mezarı Urfa'da biliniyor. Yani Urfa'da görmedim ben. Ya Urfa'da duymadım rivayet. Tevrat'taki tanımlanan özellikle yok El Halil'de onlara göre. Yakup Aleyhisselam'ın mezarını konuşmak yerine Hiranur Vakfı'na geçen hafta başı bir ceza kesildi. Bir onu konuşsak Allah rızası için gelsek. Şurası çok önemli. Evet. Yahudilerin özellikle 91 yılından beri hayır burada var. Eyn'de Zülkifl Aleyhisselam var. Onlara gittim ben. Hepsine Elyesa Aleyhisselam var. Yani onlar için kutsal bölgeler. Onlar sahih. Onları biliyorum. Yani onun için Arz-ı Mevut yani. Başka bir araştırmada Yakup Aleyhisselam'ın kuyusu ve mezarının Urfa'da olduğu bilgisi var. O mezar suyu, o kuyu suyunun kutsanmış, Yahudilerin mutlaka o suyu içmesi gerektiğine inanıyor. Ve burası bir an evvel kuşatılması gerekiyor deniyor. Ve aynı zamanda da buradaki Antakya onlar için en mühim Antakya. Arazilerinin satın alınması gerektiği söyleniyor. Tabii doğru. Şimdi peki buraya geldiğimizde sonuç itibariyle arazilerini almışlar. Sabri Bey, bence bu konuları önümüzdeki programlardan birinde daha uzun konuşalım. Çok kısa bir cevap isteyeyim çünkü bu özellikle Ahmet Hocam'ın çok kısa cevabı yok. Yakup Aleyhisselam'ın kabrinin burada olduğuna dair bir rivayet yok ama onlar öyle ihdas ederler. Çünkü onların kabulleri farklıdır. Mesela Davut Aleyhisselam'ı kabul ettikleri için Mescid-i Havra'ya çevirdiler. Davut Aleyhisselam'ın kabri şu anda Havra'dır. Ama Musa Aleyhisselam'ın kabrini Allah nasip etmiyor. Musa Aleyhisselam'ın kabri oradadır. 700 sene evvel külliye de yapılmıştır. Fakat Yahudiler Musa Aleyhisselam'ın kabrini kabul etmedikleri için orada Musa Aleyhisselam'ın kabri kurtuldu. Cami olarak devam ediyor. Uzeyr Aleyhisselam'ın kabri kurtuldu. Yani caminin içinde Sultan Abdülhamid'in yaptırdığı türbede. Dolayısıyla Yahudilerin peygamberlerin kabirleri hakkındaki kabulleri çok farklı kendilerine has şeyleri var. Mesela bir dağda Harun Aleyhisselam tamam Tihte çölde bir mağarada
vefat etti. Musa Aleyhisselam'ı da çölden çıkamadan tihte olduğu için onu da dağlarda diyorlar. Yani onun bir kabri için, bak Musa Aleyhisselam'ın kabri için bir iddiaları yok. Yakup Aleyhisselam'ın Mısır'da olma ihtimali daha yüksek değil mi? Çünkü oğlunun yanına gitti. Yok. Yakup Aleyhisselam Kenan ilindeydi. Yanına gitti. Fakat sonra döndü. Döndü, İbrahim aynen. Aleyhisselam'ın da kabri El Halil kentinde bir mağaradadır. Yakup Aleyhisselam o civardadır. İshak Aleyhisselam oradadır. O mağara Medine'deki Efendimizin kabrinden sonra peygamber kabirlerinin hepsi ihtilaflıdır. Sadece Ravza-i Mutahhara müstesna. Fakat en sahih El Halil'deki İbrahim Aleyhisselam'ındır. Yusuf Aleyhisselam Mısır'daydı. Musa Aleyhisselam Mısır'dan çıkamadı. Yolu kapandı. Bir nene meselesi var. Bütün tefsirlerde geçer. Ben onu sana gösteririm diye. Musa Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam vasiyeti var. Mısır'dan çıkarken beni almadan çıkmayın diye. Peki. Onun için tabutla aldılar, ırmağın altını açtılar. Yusuf Aleyhisselam da oradadır şimdi. Zaten El Halil'i bastılar. Sabah namazında 37 şehidimiz var. Camiyi böldüler işte. Evet. Şimdi böldükleri noktada Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam tarafı kendilerinde, biz ziyaret edemiyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın ucunu bırakmışlar. Bize sadece işte şeyi bırakmışlar, İshak Aleyhisselam'ı falan. O camiyi ikiye böldüler El Halil'i. Şu anda tabii ne yaparlar belli değil. Hepsini de alırlar zaten. Peki Allah hocam son kısmına doğru geldik ama Yusuf Ziya Hoca ile ilgili kısmı sormak istiyorum. Ya ben size çok teşekkür ediyorum. Yani akide bu Yusuf Ziya Hoca'ya hiç ilgilenilmedi. Yani İslami basın yayın akit çok ilgilendi. Allah razı olsun, bir zulme karşı büyük bir haksızlık oldu. Bakın şimdi kızın bir senede geç yazıldığı, dolayısıyla yani 6 yaş çöktü. 6 yaşında evlendirildiği yalanı çöktü. Mahkeme de bunu kabul etti, böyle bir şey olmadığını. Ne oldu? Bütün 6 yaş bütün feministler, başörtülü feministler, esas başımızın belası başörtülü feministler var. Bu başörtülü feministler gidiyorlar mahkemeye kadar gidip efendim işte buna bu ceza vereceksiniz. Ya arkadaş 14,5 yaşında evlendirilme meselesinden şu anda aldı. 20 sene ceza. Evvelsi gün haberlerde yani 2 tane karısını öldürmüş, girmiş, sonra bir daha tahliye olmuş. 20 sene almış ya. 20 sene almış ya. 2 tane cinayet var. Bunu neye bağlıyorsunuz? Karısı veya yabancı birini öldürsün. Cinayet var. Peki. Yani 20 sene şu memlekette cinayet yapan 2 cinayet, 3 cinayet 20 senede çıkan var ya. Bu adam yani adamcağız orada 40 kilo verdi perişan halde. Yani 6 yaşında evlendirdiler, insan utanır ya. Böyle bir şey olmadı. Hadi şimdi onu sen kendi de söylüyorsun. Bu kadar bundan yargıladın.